Паян Шупашкарта самбо енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче 15-16 ҫулхи хӗрсемпе каччӑсем вӑй виҫрӗҫ. Паян Шупашкарти самбо шкулӗнче 300 ытла ҫамрӑк спортсмен пухӑнчӗ. Ҫак кӗрешӗве хӗрсем те, каччӑсем те кӑмӑллаҫҫӗ. Самбо тапӑнма мар, хӗҫ-пӑшалсӑр хӑвна хӳтӗлеме вӗрентет. Пӗчӗккисене пулӑшма, аслисене хисеплеме май парать. Унпа пӗрлех ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетет, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пулӑшать. Чӑваш Енре самбо 1960-мӗш ҫулсенче вӑй илсе кайнӑ. Каярах пирӗн регионта иртекен ӑмӑртусене Раҫҫей спортсменӗсем те килме пуҫланӑ. Паянхи чемпионата хутшӑнакансем 15-16 ҫулта ҫеҫ пулин те кӗрешӳ ӑсталӑхне аван алла илнӗ. Спортсменсем кӑвак тата хӗрлӗ кимоно тӑхӑннӑ, апла пулсан вӗсем нумаях пулмасть ҫеҫ кӗрешме пуҫланӑ. Кунта ҫӗнтерекенсен вара кимоно пиҫиххийӗн тӗсӗ те улшӑнӗ. Чемпионат 3 кун пырать. Шупашкарта мала тухакансем Питӗрте иртекен «Ҫӗнтерӳ» турнира каяҫҫӗ.